السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Jamaah sè rahmaten ècintaè Allah. Ngèrèng asokkor atas sadhâjâ limpahan rahmat taufik hidayahèpon, è sore mangkèn kaulâ panjhennengngan bisa along-polong kaangghuy ngajhi bân parnyo'onan kalabân ngarep cinta, rahmat bân ridhona Allah. Para jamaah sè rahmatin Allah, bâdâ sèttong ulama, Syekh Junaid Al-Baghdadi ka'dinto, pernah adhâbu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kan ommaddhâ Rasulullah, hambana Allah. Mon ètong-bitong mungkin cè' korangnga amal ibadana. Mon ètong-bitong èlmo jhughân korang. Ètèmbhâng bân para orèng-orèng sè ongghu-ongghu semma' ka Allah, bân orèng-orèng mungkin, tapè ontong, walaupun seminggu sekalian kaulâ bân panjhennengngan ngajhi. Tapè jhâ' putus asa, walaupun kaulâ panjhennengngan amal sakonè', èlmo sakonè', bânnè pas Allah Ta'ala ka'dinto ta' bisa ngangka' dârâjhâddhâ kaulâ bân panjhennengngan. Dhâbuna Syekh Junaid Al-Baghdadi ka'dinto, saka'dinto, "Arba'un tarfa'ul abda, arba'un tarfa'ul abda ilal a'la darajatih, wa in qalla amaluhu wa ilmuhu." Bâdâ empa' hal seseorang ka'dinto èangka', ponapa sèttong kabulâ èangka' dârâjhât sè tèngghi, wa in qalla, walaupun ponapa sakonè' amaluhu amalla, yakni amal sakonè', wa ilmuhu bân èlmona. Tapè bisa èangka' dârâjhâddhâ bilâ orèng ka'dinto andi' empa' hal. Nomer sèttong hilmun. Artèna hilim. Napa hilim? Yakni bersikap tenang, bijaksana. Artèna ketika kita menghadapi situasi napa bhâi, kita harus belajar untuk tenang. Jangan gegabah. Jangan jhâ' bingungan. Ajhât orèng ngoca' sèya ta' akecca', kan èngghi. Tapè setiap manossa nèka pastè andi' masalah, andi' problem. Ghi' mon terro ta' andi' masalah, ghi' ta' dhâddhi manossa. Bâto. Hèwan ghi' andi' masalah. Orèng odi' andi' masalah, matè pon jhughân ghi' bâdâ masalah sè èodhebbhin. Tapè bâdâ orèng sè mampu ngadhebbhin masalah, bâdâ sè ta' mampu. Mon terro èangka'a dârâjhâddhâ terlepas dâri karowetan ka'dinto pas èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Ta'ala, kènga'è. Dârâjhât Allah ka'dinto bânnè sè pas nampa' peddhâng ka'dinto èrghâi bi' orèng, bhunten. Bâdâ orèng sè ta' èkennal neng è bhumè, tapè neng è langngè' èkennal bi' para malaèkat. Bâdâ orèng sè neng è dhunnya kalihatan enga' sè ta' èrghâi bi' orèng, tapè di mata Allah orèng ka'dinto tèngghi dârâjhâddhâ. Orèng sè dâ'remma sè partama, orèng sè hilim, orang yang bijaksana, orang yang tenang. Dalam menghadapi apapun selalu tenang. Ma' bisa kodhu tenang, karena jiwanya ongghu-ongghu yakin ka Allah. "Innallaha balighul amri." Saongghuna Allah sè ngurus sadhâjâna urusan. "Qad ja'alallahu ala kulli syai'in qadra." Ongghu-ongghu Allah ka'dinto sè ngowasaè attas sadhâjâ kakobâsaan. Mangkana para walina Allah ka'dinto hiduppâ ka'dinto ta' pernah gelisah. "La khaufun 'alaihim wa la hum la yahzanun. Kenapa? La khaufun, mereka tidak pernah takut. Odi' neng è dhunnya ngadhebbhi napa bhâi ta' tako'. Napa polè jhâreng manossa sè èadhebbhâna. Ghulâ bân sampèyan pas tako'a ka manossa. Jhâ' sè kakan padâ nasè', kecuali sè katako'è ngakan bâto, bisa ngontal ghunong, kan gitu. Baru ghulâ bân sampèyan tako'. Mon ghun karo padâ manossa ghi' can ghi' bhurun, sè èkakan padâ nasè', sè èènom padâ aèng, padâ nèngghâ neng è bhumina Allah, padâ ènaongè neng è langngè'na Allah, padâ ngampong ka Ghustè Allah. Maka ka'dinto Allah ajhânjhi, dhâbuna Allah, ghulâ ajiyân neng è ano, sangat menarik, na'-kana' bi' ghulâ èdidik, èsantrè, èpondhuk bi' ghulâ, èajhârin karna ka bab terpan kalerressan, bab masalah tawakkal bân yakin, takwa bân yakin. Èdidik sampè' dhâddhi bahasan diskusi bi' na'-kana'. Apa-napa? Èajhârin sopajâ na'-kana' ka'dinto andi' kayakinan ka Allah. Apa-napa ma' kodhu yakin? Kan bilân lastarè èmaos. Insyaallah, è bâkto ghulâ maos ka'dinto hadis sè Arba'in Nabawi, neng è compo'an Bu Iqbal, bahwa Allah Ta'ala ka'dinto kan aparèng katantowan nasib orèng, kan iki, rejekkèna orèng, omor orèng, kan ètantowaghi pon, èmatorraghi. Maka dhâri ka'dinto, karna Allah kabbhi sè ngurus ghulâ bân sampèyan. Bân ghulâ bân sampèyan ka'dinto napa polè urusan dhunnya. Urusan dhunnya mon ghulâ bân sampèyan nèka bersandar ka Allah, maka, "Faman tawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Saèra sè tawakkal, pasra ka Allah, fahuwa hasbuh, èpacokop bi' Allah. Ka'dinto. Dhâddhi, nomer sèttong, orèng bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bilâ orèng ka'dinto hilim. Selalu tenang, bijaksana, kènga'è. Misalla panèn gagal samangkèn, ta' gelisah. Kan ènggi? Otabâ andi' problem sakonè', ta' gelisah. Artèna èpasra'aghi, èsandarraghi ka Allah Ta'ala. Paham, ghi? Berrâ' pajhât, tapè ghulâ bân sampèyan kan bân arè ngajhi. Ghulâ bân sampèyan adzikir. Adzikir napa polè terro semma' ka Allah. Karna ghulâ bân sampèyan segghut nyebbhut asmana Allah, segghut bâdâ sè makènga'. Artèna ghulâ bân sampèyan ngajhi abhâreng, napa sè ampon ètotorraghi, kan serrèng bab masalah atè. Lha, ka'dinto bagaimana atè ka'dinto sè sopajâ'â ta'alluq dâ' ka Allah, aghântong ka Allah. Dhâddhi, jhânjhina Allah nèka, "La tahzan, innallaha ma'ana." Jhâ' sossa, saongghuna Allah abhâreng bân kita. Para walina Allah entar neng è kennengngan teng-petteng, ajhâlân è sar-pasar, sèyang panas, kadhâng ta', karna napa mereka kadhâng tadâ' andi' tako', ta' kobâtèr, la khaufun. Ndak ada rasa takut. Alaihim, bagi mereka. Wa la hum la yahzanun. Mereka tak pernah sossa, kan. Apa napa? Karena atèna nyambung ka Allah. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan èangka' dârâjhâddhâ. Sèya jhâ' ghun karo rowa bânnè ahli ibadah, can sapa bisa andi', belum tentu. Tapè mon atè ka'dinto è bâkto walaupun ibadahna sakonè', tapè nyambung, akhèrra napa andi' sèfat ketenangan, maka andi' sèfat hilim, bijaksana, ta' gelisahan, ta' kepoan. Istilana kana' mangkèn begitu andi' masalah kepo. Andi' masalah sakonè' galau. Kan ghi? Lah, mon orèng ta' andi' sèfat ghânèka, selalu tenang, maka èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Ta'ala. Sè nomer duwâ', ka'dinto orèng sè èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Ta'ala, wa tawaddu'uh, panèka orèng sè tawaddu'. Napa tawaddu'? Artèna ongghu-ongghu andhâp asor, merendahkan diri, ndak merasa diri kita lebih baik dari orang lain. Walaupun kita Kelihatan secara mata, kelihatan nampak bâdâ kelebihan dâri orèng, mungkin secara èlmona lebbi, napa èkarassa mungkin lebbi pènter, atabâ rejekkèna lebbi bânnya', atabâ fisikka lebbi bhâghus, lebbi ghântheng, atabâ lebbi raddhin, atabâ bâri' kelebihan-kelebihan laèn, tapè abâ'na tettep andi' sèfat tawaddu. Orèng tawaddu nèka tèngghi dârâjhâddhâ. Kadhâng kita ka'dinto sè aromasa merendahkan diri di hadapan orang lain, merasa kita ka'dinto ta' lebbi bhâghus dâri orèng laèn, nèka angèl. Ma' bisa angèl, èngghi. Jhâ' rèng pon sèfadhâ manossa. Iblis ka'dinto bânnè ta' ahli ibadah. Iblis ka'dinto sabellum èlaknat bi' Allah Ta'ala neng è sowarghâ, anèka ahli ibadah. Bân Iblis nèka pènter. Coma ketika bi' Allah Ta'ala Iblis ka'dinto èpakon hormat ka Nabi Adam. Aparèng ketika Allah menciptakan Nabi Adam, Iblis pas ngoca', "Engko' lebbi tèngghi dârâjhâddhâ, lebbi molja ètèmbhâng Adam." Maka ta' endâ' Iblis, akhèr Iblis kènè' èlaknat. La, ka'dinto orèng sè andi' sèfat sombong, èlaknat bi' Allah. Maka dâri ka'dinto, ketika abâ' ka'dinto èparèngè ponapa kalebbihân, èparèngè ponapa abâ' ka'dinto, janganlah kita merasa lebih baik. Atau kita ibadahna tekun, senneng asolat sunnah, senneng adzikir, senneng maos Al-Qur'an, jangan pernah merasa kita sudah paraddhu ka Allah Ta'ala. Atau jangan pernah merasa abâ'na lebih tekun dari Allah, dari orang lain. Nah, maka Allah ka'dinto sè èolatè ka'dinto atè. Sè èolatè bi' Allah nèka atèna ghulâ bân panjhennengngan. La katawaddu'an orèng sè tawaddu' padâna orèng embiyan jhâ' mongghu alèbât nenneng è lorong, nenneng è bucarrèn, aèng bucarrèn possa', ra'-tèra' bulân bâ embiyan ngabâs è bucarrèn, ma' pas bâdâ bulân, bulân abâssa nenneng è bâbâ, tapè kanyataanna rembulan bâdâ neng è attas. Ghânèka orèng sè tawaddu'. Seakan-akan cahaya rembulan ada di bawah, seperti kelihatan neng è bâbâ hina, tapi kenyataannya tempadda bulân neng è attas. Ghi saka'dinto orèng sè tawaddu'. Artinya orang yang suka menghargai orang, menghormati orang. Maka nèka sèfat tawaddu', maka èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Ta'ala. Ka'dinto sèfat sè parlo ètanemmaghi bi' ghulâ bân sampèyan. Salaèn ka'dinto, ponapa? Wassaha'u. Wassaha'u ka'dinto artèna orèng sè loman. Ghâmpang atèna, artèna lambâ' saho. Saho, saihun. As-sahihu qaribun minallah, wa qaribun min rahmatihi, wa ba'idun min adzabihi. As-sahihu orèng sè lambâ', orèng sè loman, qaribun minallah, semma' sareng Allah, wa qaribun min rahmatihi, bân semma' kalabân rahmat Allah. Wa ba'idun min adzabihi, bân èjhâuwin dâri adzâb Allah. Bâdâ sèttong partanya'an, ca'an sadhâka li daf'il bala, engko' la sadhâka, ma' ghi' bi' Allah èparèngè rèpot, èparèngè bhunten. Allah nèka ketika semakin cinta kepada seorang hambanya, maka semakin berat ujiannya. Nabi, para nabi nèka ujinna lebbi tèngghi ètèmbhâng bâ'-abâ'ân. Nabi Ibrahim sampè' èpakon berkorban pottrana sè berharap-harap taonan, ratusan taon terro andi'â pottra, dhing pon andi' pottra, pas ternyata èpakon akorban. Nabi Ayyub ka'dinto èparèngè panyakèt sè sangat lanjhâng sampè' èdina sareng ana' binè'en. Nabi Yunus sampè' èlèmpar dâri neng è, napa, ghâgghâr neng è tasè' sampè' odi' napa èmaso' neng è dâlem napa jhuko' paus, sehingga nèka sampè' cè' abiddhâ. Ujina berrâ'. Nabi Musa sampè' èlèmparèn, bahkan Habibina Muhammad ka'dinto serrèng dimusuhi. Dhâddhi orèng berarti orèng sè semma' ka Allah, orèng sè loman, sè lambâ'. Ka'dinto bânnè berarti ketika èojhi bi' Allah Ta'ala, anèka bânnè bi' Allah èberri' adzâb, bhunten. Ka'dissa' ojhiyân ghân ka'emma. Allah semakin napa? Ketika Allah semakin cinta kepada hambanya, maka seseorang ka'dinto semakin napa? Èojhi bi' Allah sopajâ semakin semma' ka Allah. Kaju, mon jân tèngghi angèn jân santa', tadâ' carètana ta' toman ngèdingngaghi napa ngèding kabhârrâ kantarnya sempal. Sobung, bâ' toman ngèding kantarnya sempal, atau bhungkana cèplo'an tol-cèttolan sempal ècapo' angèn, robbu bhunten, sè bâdâ sè robbu kaju sajân tèngghi angèn sajân santa'. Orèng rejhekkèna sajân bânnya', orèng odi'na sajân èpanyaman, orèng kadhâng èberri' bânnya' kanè'matan, angènna sajân santa'. Maka dhâri ka'dinto dhâremma sopajâ ta' sempal, can ghellâ' abâli ka kaulâ, pakowat atèna ka Allah, ongghu-ongghu bersandar payakin ka Allah, walaupun sebesar apapun angin sè menerpa, walaupun seberrâ' apapun ka'dinto ojhiyân, kadhâng rejhekkè èparèpot, kadhâng èberri' èpasakè', kadhâng èpasanèka, macem-macem ojhiyân. Dhâ' ka'dinto semakin ka'dinto, mon abâ'na ka'dinto kowat, tidak akan pernah rapuh ka'dinto. Maka bhâkal èangka' dârâjhât orèng sè lambâ'. Sè nomer empa' ka'dinto, wa husnul khuluq. Husnul khuluq ka'dinto orèng sè bhâghus tèngka. Dhâremma bhâghus tèngka? Kaulâ bân sampèyan ghi' kènè', ghân ghi' ta' sakè' kènè', ghi' ta' lahèr. È dhâlem kandungan, 4 bulân pon orèng seppo abâdhâ'aghi salameddhân. Abâdhâ'aghi salameddhân, lè salamet. Kan ghi? Mon terro salamet, dah, salameddhân. Kan ghi? Can anu, nah, can mon terro salamet, dah, empa'. Napa? Jhâ' la-nyala'an ka sè aberri' salamet. Iyâ, sè aberri' salamet. Jhâ' la-nyala'an ka Allah. Sè nomer duwâ', ghi' bâdâ neng è kennengngan salamet. Empa' lorong, empa' sepèda, tengnga lorong, empa', maka dit, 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 kita ghi' salamet, bâkal nyaman salamet. Nomer empa', can ghi' bhurun. Napa? Pabânnya' salameddhân. Can sanèka. Kon, bâli polè, ghi. Husnul khuluq. Napa husnul khuluq? Husnul khuluq nèka setiap molè ghi' kènè' kaulâ bân sampèyan èdu'aaghi. Napa du'ana rèng towa? "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Mènta kabbhi rèng seppo adu'a, "Rabbana hab lana." Dhu Ghustè Allah Ta'ala, parèngè abdhina. "Wa dzurriyyatina," bân kalowarga abdhina, "wa azwajina wa dzurriyyatina," lakè binè abdhina sadhâjâ, bân kalowarga abdhina sadhâjâ, qurrata a'yun. Qurrata a'yun artinya jadi orang yang sedap dipandang mata. Napa sè sedap dipandang mata? Oh, sè raddhin bânnè, sè beddhâ'ân kandel bânnè, sè asiduwân bânnè, sè ngangghuy glamor-glamor bânnè, tapè sè husnul khuluq. Napa? Akhlak sè bhâghus. Mon abhântang astètè. Ajhâlân pamitan. Katemmo bân orèng nyapa'an tadâ'. Rencana jâ' mongghu. Bâdâ orèng mènta tolong, tolongè. Artèna husnul khuluq nèka panyennengngè. Walaupun, coma mon artèna can ghi' bhurun, odi' tennang orèng sikappa. Selalu senyum, di antaranya tanda-tanda husnul khuluq ka'dinto wajahnya selalu cerah. Cerah nèka artèna ta' pernah can ghi' bhurun. Karena apa? Jauh dari penyakit atè. Jauh dari sombong, riya, angko, jauh dari iri, jauh dari macem-macem pon. Apa napa? Karena atèna ka'dinto jembhâr terpancar neng wajahnya, wajahnya selalu tenang, selalu ceria, selalu senyum. Ghânèka husnul khuluq. Ka orèng senyum. Senyum jâ' tadâ' bhândhâ. Karo narè' ka attas sabânnè, bibir sabânnè, la orèng senneng. Kadhâng bi' orèng èsapa. Enga', wah, la. Ghuru, wah, matetthang, numpa' sepèda jhâlân ta' tèkato. Enga' la sè nyodhuk aku. Lamon orèng sè tennang, husnul khuluq, selalu napa? Hayyin, layyin, qarib, sahal. Di antaranya sifat husnul khuluq ka'dinto hayyin, tenang, layyin, lembut, qarib, akrab ka orèng, bhârânca, sahal, selalu maghâmpang ka orèng, ta' marèpot. Lha nèka husnul khuluq. Maka, dhing la orèng husnul khuluq bhâkal èkoca' la mon andi' empa' ka'dinto, sèttong can ghi' bhurun orèng bijak, tenang, tawadhu', pas napa, lambâ', pas husnul khuluq, bhâghus tèngka, maka nèka nyamana orèng sè soleh. Paham soleh? Jhâ' ro'-noro' ngoca', "Oh, cè' soleh." Soleh dhâremma jhâ' rèng ta' bhârânca sakalè. "Oh, cè' soleh." Nah, soleh dhâremma, soleh nèka tandhâna orèng soleh, hubungan sareng Allah bhâghus, hubungan sareng manossa bhâghus. Anèka bhâru soleh. Paham, ghi? Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan ka'dinto, walaupun sabunè ibadana, sabunè èlmona, mon terro èangka' dârâjhâddhâ, torè berusaha sèttong, tenang. Jhâ' ghipowan, ghiling, bijak. Sè nomer duwâ', untuk selalu napa, tawadhu', merendahkan diri andhâp asor. Mon can neng lambâ' kencor mabâ, jhung mabâ'ân. Ta' kèra pas abâ' merendah ka'dinto akan terhina, bhunten. Justru semakin abâ' ka'dinto merendahkan diri, maka semakin dihargai, semakin èkatodusè bi' orèng. Sè nomer empa' ka'dinto asy-syahih nèka lambâ' loman. Asy-syahih, ghi. Pas sè nomer lèma', husnul khuluq. Insyaallah, ghulâ bân sampèyan apabila bisa berusaha untuk memiliki empa' nèka, maka ghulâ bân sampèyan bhâkal èangka' dârâjhât. Èangka' dârâjhât. Mon èangka' dârâjhât bi' Allah Ta'ala, èpajembhâr neng akhèrat. Èpatennang neng è dhunnya. Moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan senantiasa èparèngè kalancaran dâlem sadhâjâ urusan. Amin. Moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâna èparèng kakowadhân Islam bân iman. Amin. Moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan èparèngana dhâddhi orèng sè ghâmpang dâlem urusan ibadah, amin, ghâmpang dâlem urusan kabhâghusân, istiqomah, tuma'ninah, husnul khotimah. Amin. Ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhi manfaat.